El ronquido es una de las condiciones más frecuentes como problema del dormir y puede ser una condición seria si no se detecta y si no se estudia adecuadamente. Una de las causas importantes que está atrás del ronquido es una condición llamada apnea del sueño. La apnea del sueño es una situación que puede traer problemas serios en la calidad del dormir, ser un problema en somnolencia excesiva diurna y de mala calidad del sueño.